Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 11 kaw na 17 hta na rai nga ai. Dai mare wang chyinghka de shi du magang wa yang, si mat sai masha langai mi a moi mang hpe hpai sa wa nga ma ai. Si ai wa gaw kanu a kasha shingtai rai nga ai, kanu mung gaida rai nga ai. Dai mare na masha law law mung, dai gaida num hte rau hkan nang ma ai. Madu gaw dai num hpe mu jang, shi hpe matsan yu dum nna, "Hkumhkrap it," ngu wu ai. Shi sit sa wa nna, dai diu hpe ahtawk wu ai. Hpai ai ni mung hkring tsap ya nga ma ai. Shaloi shi tsun ai gaw, "Shabrang wa e, ngai nang hpe tsun de ga, rawt u," ngu wu ai. Si ai wa mung rawt dung nna ga shaga wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, gaida jan a si sai kasha hpe Yesu bai jahkrung ya ai lam na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha shagu gaw, myit malai lu ai ngu mabyin hte, kadai wa mung n tawt lai lu nga ga ai ni chyu sha re. Hpa majaw nga yang, galaw ging ai hpe gaw n galaw nna, n galaw ging ai hpe bai galaw kau kau rai nhtawm, aten lai jang gaw, bai myit malai lu rai, byin chye nga ga ai, n rai a ni? Kalang lang rai yang e gaw, bai mai byeng kau lu ai rai yang, bai byeng galai kau mayu ai, nga nna tsun chye nga ga ai, rai nga ai. Dai ni kabu gara shiga hta, Madu Karai Kasang shi a hpung dagu madun let, si mat ai shabrang ma wa gaw, Naim ngu ai mare na, gaida jan a kasha shingtai rai nna, "Ngai she rai taw yang, ngai hpa galaw na kun?" ngu tinang hkum tinang bai ga san san dinglik yu ga. Shaloi e, dai mabyin galai na, Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai ngu ga yang, anhte ni hpa galaw na kun? Ga shadawn, dai shara kaw lam ma na, tinang rai taw nga yang, ngai n si shi yang, ngai a majaw, nye nu myit n ngwi n pyaw ai lam n byin hkra, ngai myit shatawng shada let, shakut sa na rai nga ai. Dai majaw, lahta na mabyin lam hpe hpaji la nna, tengman ai lam hta shakut hkawm sa nga ga law.